Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh caˇ laˇ iˉ maˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˬ htaꞈ pa taw leh, teˇ geh hpoˆ chehˇ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te bon lawˬ pawehˇ te ve htaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ kaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh loꞈ la leh bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ g'a jehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ gaˬ la ve hk'aw, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve, g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha sheh yuˬ g'a yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ yanˇ daꞈ ve chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo lawˬ gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ ve, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. A naˬ gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ naꞈ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo dawˇ taˍ ve hk'e, chi pun ha pun nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kawˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, naˬ la ve htaꞈ hkiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ moˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ la maˇ g'a htawˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ gaˬ la g'a ve htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ naꞈ laˇ-oˆ. Yawˇ hui chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi hk'e te haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw hk'aw hk'a biˇ nawˬ ve awˬ lawn, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ lawn, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nga-e nga-e k'oˆ law k'o, awˬ maˇ g'a caˇ ve hkehˇ sheˍ. Bon maˇ g'a lawˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ g'a te law k'o, chehˇ maˇ g'a ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ-a veuˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh jeˬ daꞈ la peuˬ le. Hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, chaw naˬ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw naˬ oˇ ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ g'a ve oˇ ve lehˬ, chaw awˇ g'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ leh, teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh dawˇ law taˍ ve oˇ ve biˇ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh, yawˇ hui cawˇ caˇ leh te ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hui yonˍ ve oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, chaw naˬ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ ngaˬ hui te leh, teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui ho te ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ oˇ ve dawˇ law leh ngaˬ hui haꞈ te tcuh laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te biˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ la taˇ peuˬ. Peuˬ taˇ leh, ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi laˬ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a maˇ g'a nuˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a maˇ g'a nuˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi laˬ taˇ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ yaˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ laˇ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh tiˉ te k'ai laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh, awˬ meh hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ nuˇ leh maˇ k'awꞈ te ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ nyi tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ leh te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve pa taw, te k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te ve k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon, bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la g'a tuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ oˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve Giˇduˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˇdiˍyaˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui kuˬ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui geh tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ peu laˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˬ leh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ te chehˇ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, Awˇhpaˍraˆ venˇ lo laˬ leh, Aˍbeˍzaˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Yawˇshaˆ ve maˇ kuˇ cehˬ hawˉ lo mui taˍ ve yoˬ. Yawˇshaˆ ve yaˇ paˍ Giˇduˬ lehˬ, yawˇ ve caˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Miˇdiˍyaˍ chaw hui maˇ g'a mawˬ tuˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ hk'aw ca hk'awˇ jawꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˉ leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ve a loˍ hpeuꞈ maw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve a loˍ hpeuꞈ maw laˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Giˇduˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Sunday school henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ le, Giˇduˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaˇ hpu maˍ paˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ Miˇdiˍyaˍ chaw ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Miˇdiˍyaˍ chaw ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw, Miˇdiˍyaˍ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ. Leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ hui bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ hui bawˆ g'aˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ hui fawˆ mehˍ ve yoˬ. Fawˆ mehˍ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ ehˉ 1 maˬ taˍ leh ngaˬ hui g'aw yaꞈ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ kawˆ jaˇ leh, haˉ k'oˍ haˉ hpawˇ hk'aw suh ca hpaw vaꞈ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tawˆ la leh meh la ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˇdiˍyaˍ chaw taˆ la leh hk'a peu-eˬ g'euꞈ jaw leh yuˬ k'ai peuˬ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ teh taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ chi hk'e te fawˆ mehˍ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve pa taw, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ leh, teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ lawˬ hkawˉ la ve yoˬ. Yaꞈ chi htaˇ g'aw la taˍ ve Liꞈ hpu ka naˉ ehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha geh teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aˇ ve yoˬ. K'awꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha lehˬ Giˇduˬ htaꞈ yehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Miˇdiˍyaˍ chaw ceuˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hpehˇ tawˆ piˇ tuˬ awˬ pon, Giˇduˬ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hpehꞈ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve lehˬ, chi ve teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ co awˬ yanˇ htaꞈ maˇ peuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Miˇdiˍyaˍ ve chaw laꞈ sheh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a chehˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ a naˍ lonˉ Covid 19 k'oˆ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui hkawˆ jaˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Miˇdiˍyaˍ chaw fawˉ mehˍ piˇ ve, Miˇdiˍyaˍ chaw nyiˉ tiˍ piˇ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ chehˇ leh kawˆ jehˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ, a naˍ lonˉ Covid 19 k'oˆ ve chi htaꞈ kawˆ jaˇ leh g'a hkanˍ chehˇ, g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve, g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a hkanˍ ve le tehꞈ k'oˆ law, haˉ k'oˍ haˉ hpawˇ hk'aw lo hpaw vaꞈ taˍ ve k'o, shaˍ leuˉ leh Giˇduˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ peu laˇ leh naꞈ uˉ ca te piˇ la ve tawˇ ca yaw piˇ la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Giˇduˍ awˬ to kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo ca hk'awˇ jawꞈ chehˇ ve k'o, hk'a tawˍ lehˆ te maˇ hpehꞈ ve le kawˆ ve, Miˇdiˍyaˍ chaw kawˆ jaˇ ve, Miˇdiˍyaˍ chaw kawˆ jehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh hk'awˇ te chehˇ ve, lehˬ hk'awˇ jawꞈ yuˬ chehˇ ve caˬ shiˍ caˬ hk'a teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ. Mawˬ la puiˉ ve kaꞈ hkiˉ ve k'awꞈ mawˬ daꞈ kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ paˇ awˬ laˬ la ve kaꞈ k'awꞈ kawˆ ve g'a hpaw daꞈ g'a hpaw toˉ a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, a htoꞈ ma kaꞈ te maˇ haˆ ve le. Chi ve teˇ hkui, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ te haˆ leh k'awꞈ ca te kaꞈ shu nawˬ geh maˇ laˬ, shu nawˬ geh maˇ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ la laˇ k'o hk'e leh, nawˬ te a kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hawˉ maˇ g'a te maˇ g'a pa maˇ g'a k'o hk'e leh awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Miˇdiˍyaˍ chaw fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'e leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve hk'aw kaꞈ a naˍ lonˉ chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ peuˬ daꞈ jaˇ oˬ le. Kawˆ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, kawˆ hpehꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha geh hk'aˇ tawˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh kuˬ hk'aˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha yawˇ hui ve kuˬ hkawˇ htaꞈ na ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le hpehꞈ la ve, ngaˬ hui ve taˇ pehˍ awˬ ngaˬ hui te guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui kawˆ jehˇ chehˇ leh shu yawˇ hk'aˇ hpaw vaꞈ hpaw faˉ chehˇ meh hk'aˬ kaꞈ lo ngaˬ hui chehˇ kaꞈ oˇ kaꞈ lo ngaˬ hui hkui tcuhˉ tehˬ leh ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ. G'uiˬsha na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw maˇ chaweh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ fawˉ ve mehˍ ve, Miˇdiˍyaˍ chaw fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lo kuˬ hk'aˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui ve kuˬ hkawˇ htaꞈ na ve k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui ve kuˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve, a naˍ lonˉ chi hk'e le ve htaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le, dawˇ haˍ leh kawˆ leh htoꞈ ma kaꞈ te maˇ hpehꞈ hpehꞈ te chehˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ hui maˇ ca te hpehꞈ leh aˉ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ yanˇ chi ve htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha geh chi hk'e te kuˬ hk'aˇ ve pa taw, yawˇ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ mawˬ la, k'awꞈ na g'a, k'awꞈ na la leh yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Leuˉ leh k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Giˇduꞈ awˬ lawn, Giˇduꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve yoˬ. Ca k'oˆ a laˇ law k'o, Giˇduꞈ kaꞈ haꞈ haˉ jaˇ ve chaw lehˬ maˇ heˆ le. Naˍ bawˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ naˍ bawˍ awˬ hk'aw lo caˬ jawꞈ chehˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ canˇ paˍ Miˇdiˍaˍ chaw pfuhˇ g'awꞈ nyiˇ hk'e le le, awˬ moˍ awˬ co leuˉ sheh ma cawˬ leh, yawˇ hui htaꞈ hpfuhˇ mehˍ chehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ chehˇ ve chi htaꞈ bawˆ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Giˇduꞈ htaꞈ hteˇ lehˬ ca na nyi piˇ k'o te a laˇ k'oˆ law k'o, oˇ ca dawˇ maˇ tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ kanˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Ca dawˇ maˇ tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ kanˉ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Giˇduꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na te g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga ponˬ piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Giˇduꞈ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e te ga ponˬ piˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Giˇduꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le. Giˇduꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Giˇduꞈ chi yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ ve k'o, yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ ga piˇ paˍ te tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ G'uiˬsha tcuh peuˬ laˇ tehꞈ tehꞈ ve law k'o, chaw teˇ hkui lawˬ laˇ sheˍ le. Ngaˬ caˇ tuˬ te a, caˇ tuˬ caˍ piˇ leh, caˇ tuˬ caˇ ve kaꞈ G'uiˬsha aˬ miˍ toꞈ baˬ tcuh ve htaꞈ Giˇduꞈ yawˇ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh sheˍ le k'oˆ law k'o hk'e leh, yawˬ mvuh yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui yawˇ lawˬ nyi ve le. Lawˬ hkawˉ leh, nawˬ ngaˬ tcuh laˇ tehꞈ tehꞈ law k'o, yawˬ mvuh htaꞈ taˇ nehˆ, awˬ jaˇ awˬ tcuh nehˆ, awˬ jaˇ awˬ ji nehˆ. Nawˬ ngaˬ yehˇ laˇ tehꞈ tehꞈ ve law k'o hk'e leh, yawˬ mvuh htaꞈ nehˆ, awˬ jaˇ awˬ ji taˇ nehˆ k'oˆ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha chi hk'e te lawˬ nyi piˇ ve, lawˬ nyi lawˬ na piˇ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ k'aˉ leh le, yawˇ ve dawˇ law taˍ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, Giˇduꞈ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpeuꞈ maw piˇ leh, Giˇduꞈ yawˇ lawˬ taˍ ve hk'e G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh Giˇduꞈ aˬ htoꞈ ma te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kawˆ jaˇ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve Miˇdiˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Giˇduꞈ chi G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve, yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ ve, yawˇ naꞈ uˉ te leh G'uiˬsha geh lawˬ leh yawˇ k'oˆ a ve hk'e le G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve htaꞈ yawˇ na g'a ve pa taw leh, kawˆ tuˬ uiˍ ve, te maˇ haˆ lawꞈ lawꞈ ve, dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve kanˉ chi ve htaꞈ Giˇduꞈ yawˇ te g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'ai tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a cehˬ cehˬ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hpeuꞈ maw laˇ ve ngaˬ huiˉ ma hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ huiˉ ma a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ kanˉ chi ve g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ gaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ g'a tuˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh hkui tcuhˉ taiˍ leh bon lawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha yawˇ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ a yiˇ te chehˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ po tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ to ponˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ, kaˇ maˇ g'a le, kaˇ maˇ cehˬ k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ le. Maˍriˆ Maˍhtaˆ ve aˉ hk'aw Yeˍsuˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ lehˬ Yeˍsuˆ ve hkui sheh paˇ lo meuˬ leh Yeˍsuˆ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ na ve k'o, Maˍhtaˆ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ tuˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ te k'ai ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ yawˇ na maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo yawˇ awˬ nyi ma kanˉ g'a ga laˇ tuˬ ve ca lawˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, a yiˇ uiˍ ve lehˬ Maˍriˆ hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ a yiˇ uiˍ ve yoˬ k'o, chi ve lehˬ Maˍriˆ yawˇ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ leh Maˍhtaˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'a caˇ tuˬ ve taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ, te lehˬ te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve chi awˬ G'uiˬsha ve hkui sheh paˇ lo ngaˬ hui maˇ awˬ ve mui tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve hkui sheh paˇ lo ngaˬ hui maˇ awˬ ve boˆ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui maˇ awˬ ve g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh, ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve hpehꞈ la gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ piˇ leh, G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui a yiˇ uiˍ ve k'o, chi hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, co hpawˇ ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve, co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ ve chi maˇ haˍ mehˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shu ceˬ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha anˇ tuˬ awˬ heˆ 10 ceuˬ te ve yoˬ. Anˇ tuˬ awˬ heˆ 10 ceuˬ te ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a. Leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve le. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw g'a hkanˍ jaˇ ve, naˬ ve gawˬ ve gaˬ la ve, shaˉ chu tawˆ ve gaˬ la ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ gaˬ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ g'a ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ciˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ va leh, G'uiˬsha ngaˬ hui yuˬ tiˍ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga ponˬ laˇ g'a ve k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ tawˆ sheh tawˆ la ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te laˇ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ciˇ loꞈ la leh G'uiˬsha paˇ lo maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo tawˆ la chehˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ, awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aoˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ ve law k'o, kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la g'a tuˬ yoˬ, tawˆ la la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ g'a hkanˍ chehˇ leh, ngaˬ hui tawˆ la g'a tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Giˇduꞈ hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a cehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ciˇ loꞈ la leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ G'uiˬsha haꞈ ve chaw maˇ awˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh bon lawˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw, YouTube hk'aw maˇ k'oˆ le, Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yiˉ uiˍ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui na chehˇ ve saˍ laꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ, maˍ laˇ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e k'oˆ taˍ ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e leh, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi chaˍ nyi tuˬ ve kaꞈ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Giˇduꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ga ponˬ piˇ g'a ve chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve mehˍ tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ-oˬ ve pa taw, yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ g'a-oˬ ve pa taw leh, Giˇduꞈ kanˉ chi ve htaꞈ te g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ chaweh maˇ chaweh g'aˇ hteꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, Giˇduꞈ hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ chi hk'e te tcuh gaˇ, oˇ hk'e te tcuh gaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ leh nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ kaꞈ yawˇ ga laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ ma te ve law k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ la biˇ la htaˇ hk'a gaˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Miˇdiˍyaˍ chaw fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chi awˬ hk'aw, Giˇduꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, ga piˇ g'a tuˬ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ yawˇ yonˍ g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve kanˉ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve kanˉ chi htaꞈ Giˇduꞈ yawˇ te biˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te cawˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui te gaˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui taˇ g'aꞈ yuˬ te chehˇ loˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma te gaˇ leh nyi ma sha leh G'uiˬsha te piˇ k'o, G'uiˬsha ha lehˬ leh chi hk'e oˇ hk'e awˬ bon piˇ laˇ piˇ dawˇ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ maˇ cawˇ ve law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e ma ma G'uiˬsha daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ te piˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a hk'e le ceh hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve law k'o, ngaˬ hui te biˇ maˇ g'a kaꞈ, te maˇ puiˉ te maˇ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui te laˬ ve hk'e ceh ngaˬ hui te piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˉ leh ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ yawˇ k'awꞈ caˉ leh te k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Giˇduꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ g'a ve, kawˆ jehˇ chehˇ ve, shu fawˆ mehˍ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ponˬ piˇ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ leuˉ leh miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma yonˍ g'a leh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ cehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma te ve law k'o, awˬ leh meuˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kaˬ lo hk'aˬ hk'e ceh dawˇ nyi leh te chehˇ ve le. Co hpawˇ a hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. A naˍ a gawˬ chi hk'e tawˆ la laˇ ve pa taw bon maˇ g'a lawˬ e hpu taˇ maˇ g'a taˇ dawˇ leh awˬ nyi ma sha chehˇ ve ha lehˬ chehˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, oˇ ve yoˬ laˇ G'uiˬsha ve a loˍ. Maˇ heˆ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ g'a hteꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha hpu taˇ taˇ tcuh gaˇ ve laˇ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh gaˇ ve le. Awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ henˇ yuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, nawˬ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ htaꞈ pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ hk'e le ceh hpehˇ baˬ k'ai chehˇ ve taˇ te loˬ. Giˇdoˍ hk'e le, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a kaˇ leh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ, yonˍ g'a ve awˬ hk'aw te hpehꞈ tuˬ le, kawˆ lawꞈ lawꞈ e ve dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ biˇ la g'a hpehꞈ la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw biˇ la g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ a yeˇ te jaˇ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, tuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh nawˬ ga ponˬ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, chi hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la chehˇ ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Giˇdoˍ htaꞈ yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha sheh ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ a naˍ gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ hpeuꞈ maw piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ yawˇ hui nyi mawˬ leh nawˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ gawˬ chehˇ ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˇ g'a chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e le nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, leuˉ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ taˇ laˇ puiˉ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Aˍmenˍ.